Vean así, se cambia una bomba de drenaje de lavadora LG carga frontal. Esta es nueva, vale $28 en Amazon o en otra tienda en línea. Vamos a quitar la abrazadera con un alicate para poder sacar la manguera. Luego vamos a quitar los tornillos para poder quitar todo. Solo lo hacemos hacia atrás y va a salir fácilmente. Estos dos cables son los de la bomba, vamos a quitarlos. Y estos 3 tornillos los vamos a quitar y solo jalamos la bomba hacia arriba. Ya la quitamos y pusimos la otra de la misma manera. Igual los cables deben quedar bien conectados. La colocamos de la misma manera que la vieja y eso sería todo, ya deberá funcionar.